insaniyah, latifah rabbaniyah insaniyah, roh insaniyah geutiupkan dalam janin, yaitu aneuk geutanyoe nyang lam kandungan nyang umu 4 buleuen 10 uroe nyan. Jadi ketika roh insaniyah masuk ke janin, usia 4 bulan 10 hari, anak ketika itu dia mendengar dengan pendengaran orang tuanya. Dia melihat secara tidak langsung dengan penglihatan orang tuanya. Maka bak watée nyan kakak ibu, aneuk nyang lam kandung nyoe sering mengikuti tabiat daripada ibunya. Meunyoe tanyoe teungoh takandong aneuk sering tamé bak majlis taklim, insya Allah aneuk nyoe watée lahé kuat IQ-nya di bidang agama. Meunyoe aneuk tanyoe nyoe teungoh lam kandong nyang sering tamé bak pengajian-pengajian, insya Allah kuat IQ-nya nanti di bidang agama. Meunan. Tapi meunyoe mantong lam kandong tanyoe teuga nonton sinetron, nyang meupusa sunggoh watée lahé teungoh ikut TV. Bahaya. Guru pertama bagi seorang anak itu ibunya. Semenjak anak masih dalam kandungan, tanpa kita sadari, kakak. Maka jih, ujian pertama bagi seorang ibu, kalau bisa, watée tanyoe teungoh mengandung, jaga aurat tanyoe, jaga ungkapan kita, jaga ketika telinga kita. Nyoe langkah nyoe takheun keu gob lé jeuet teungku. Syahid nyoe, mungkin orang banyak mengimpikan syahid, tapi tak semua orang mendapatkan syahid. Syahid itu hadiah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Setidaknya, setidaknya, apabila muprang ngon kafé, umpama jabang roban bandum, tanyoe na ruh dalam nyan, ka jeuet nyan 700 kali lipat Allah lipatkan ganda pahala untuk kita nantinya. Jinoe kon Israel, Palestina yang diserang, tak tertutup kemungkinan adik nyoe kadang ukeue nyoe singoh tanyoe teuma yang diserang oleh orang-orang kafir. Nyoe meunyoe tanyoe yang diserang lé ureueng-ureueng kafir singoh dek, berperang kita. Muprang tanyoe. Bèk keundo, bèk keundo, muprang tanyoe. Kalau tanyoe muprang ngon kafir maté syahid, hana maté teungku, 700 kali lipat pahala Allah berikan kepada kita. Tak putus-putus. Ya nya. Muprang tanyoe. Nyoe adik-adik nyang muda-muda singoh, meunyoe muprang nyoe lawan kafé dek, muprang nyoe. Wong. Hana beudé teungku, beudé angén. Beudé angén hana teungku, kapak bui na. Parang kon na, peudeueng kon na, tinggai nenek-nenek nyoe dilée, asah beutajam. Kiban cara tamuprang ngon peudeueng teungku gob ngon beudé, talu, talu mawak até bala. Lewat awai tak nyoe saboh, lewat tak lom, lewat tak lom. Ini ji. Mangat-mangat tak-tak teungku, apa kotak ju ilée. Teungku bak teungku beurah, meunyoe kon lôn beurah, soe jibeurah? Nah. Koi prang tanyoe singoh. Meunyoe ngon kafé, muprang tanyoe singoh. Ibu-ibu lagée nyan cit. Kalau seandainya nanti perang Aceh atau Indonesia ini dengan kafir, suruh perintahkan dan ajak dak jeuet. Meunyoe na lakoe tanyoe han tem muprang, cok tarék u luwa yue muprang. Bèk mutang-mutang kok kokai. Sebab na siteungoh lakoe, siteungoh agama, siteungoh agama, yo keu beudé, yo keu maté. Bèk bi. Sebab pakon? Seorang yang mati syahid membela agama Allah, Allah izinkan di akhirat nanti untuk membebaskan dan memberi syafaat keluarganya yang atau neraka 70 droe. Meunyoe lakoe tanyoe maté syahid, teuntèe tanyoe ilée inong nyang geujak mita lam nuraka singoh. Syahid lakoe, tanyoe nyang seulamat cit di akhirat singoh kakak. Meunyoe muprang kafé tanyoe singoh, bèk peudiyeu lakoe yue teumpat ih meutom. Ban meutom nyan ho, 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 keunan, ho, keunan. Lôn anu kutuju muprang lôn yue dah tu. Kukalon darah meutabu-tabu. Meunyoe hana kumiet aneuk tanyoe, lôn nyang muprang lôn. Geuh nyan. Ngana cok ilée aju luwa nyang muprang. Nyoe teukin. Teukin cang bawang nyoe jeuet mé ilée tenang nyan. Kamoe nyang ka tuha-tuha kiban teungku nyang hai kamoe ayôn lé parang teubiet ju. Jak ayôn-ayôn dan tuboh na. Ibak lôn. Asai kan na. Dah han tak maté cit, nyang maté konyol. Nah, nah. Dah han tak maté cit. Lagèe perang. Perang kita, perang. Bang Dam. Kalau bahasa tanyoe, Bang Dam, aku ini Hawa, Bang. Diciptakan oleh Allah buat teman abang di surga ini. Oh, kah keu ngon lôn? Bang. Kalau beutôi kah keu ngon lôn, keu lé Nabi Adam, nyan Nabi Adam sedang terduduk, duduk. Siti Hawa berdiri. Kalau benar, kalau beutôi gata jeuet keu ngon lôn Hawa, keunoe ju, keunoe ju, keunoe ju, keunoe ju, keunoe ju. Keu lé Nabi Adam. Geuhôi lé Nabi Adam. Tapi, inoe keuh Siti Hawa menampakkan jati dirinya sebagai seorang perempuan, bahwa perempuan orang yang menunggu. Peue geukheun lé Siti Hawa watée nyan? Bang Dam. Kalau Bang Dam perlu sama saya, Bang Dam yang datang ke sini. Beudôh keu Nabi Adam dari teumpat duek, geujak bak Siti Hawa. Mulai dari sinoe keuh bang, trok bak tanyoe jinoe. Ureuëng agam jak lamar ureuëng inong, kon ureuëng inong jak seutôt ureuëng agam. Ureuëng agam jak khitbah ureuëng inong, kon ureuëng inong jak mita ureuëng a. Lagée nyan jih, kalau istilah lam gampông peue kheun, bah keu mon, bah keu tima jak mita mon, bék mon jak seutôt ti. Jinoe han ipreh lé dék mon. Trok tima. Ban saboh alam ai raéh mon jak mita tima. Hana teumé anti peucah plôk cét jeuet cit. Nyoe ho lôn sawok ju ikeue ni. Man tima peue ipreh? Nyang sawok hana utak, nyang pakat hana akai. Ka tateupeue keu ata tanyoe, keupeue tasawok? Ayo, ya, ji. Makanya adik lôn tuan bandum, kalian yang belum-belum menikah, dek, jaga diri kalian. Beubuok nyoe teupeue hakikat jati diri kalian itu orang yang kamoe nyang trok bak awak nyoe. Cit kamoe mita awak nyoe. Tenang dong. Ndak usah kalian keluar ke sana kemari, hana payah trok kamoe. Jinoe Teungku, meunyoe hana tajak meu'en-meu'en ban saboh ha Teungku, hana tameu'en-meu'en WA Teungku, hana meuteumé lakoe tanyoe Teungku. Nek tanyoe kon nyan na WA. Padit boh sapo lakoe kon nyan. Asing dong. Kalau memang dia jodoh kita, jangankan hilang, tertukar pun tidak. Yakinlah itu. Hana payah baru-baru nyoe jak bak konser-konser. Hana payah. Hana payah. Trok saboh masa ketika Allah ingin menampakkan itu jodoh kita, maka dia akan datang kepada kita. Kadang teungoh icok-cok ôn pineung, kadang sampéng rumoh tanyoe, icok-cok ôn pineung, tajeungeuk deuh lah, ai nyan kadang. Ah, geuh nyan. Lusai jak ureuëng chik keunan. Ka selesai buet. Jaga. Jangan kalian obral, murah nanti harganya. Sama kayak serba 35. Padahai serba 35 lagak-lagak bajée. Meunyoe tapasoe lam kaca meuhai-meuhai cit. Pakon jih 35 diobral. Kalian jangan kayak gitu nanti. Kalian obral diri kalian di TikTok, kalian obral diri kalian di media sosial. Murah singoh. Kadang preh hana payah jilamé. Apalagi kalau kalian mau keluar malam. Oh ya Allah ya Karim, kamoe agam cit galak dah kamoe. Meuh rak 4 juta simanyam. 20 manyam padit? 40. 20 manyam, 40 juta, 40 juta untuk meukawen deungon nyoe. Tembok nyoe teubiet malam, teudrop. Hana payah jilamé, preh ngon kamoe. Seulon ngon kamoe. Agam-agam cit nyai preh. Keureuja cit hana, lalée meu'en slot. Malam kai meujaga. Jangan ak awak nyoe. Jaga diri kalian. Mesti tahu kalian di mana posisi kalian. Adak jeuet nyoe meuteumé lakoe awak nyoe singoh adalah seorang imam yang mampu membimbing kalian sampai kepada keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ji. Peuteun. Hati-hati. Nah, ya. Beudôh, Siti Nabi Adam jak keunan meukawen, watée lheueh meukawen, ai tanyoe baru-baru meukawen kon JJS. Teungoh JJS keu ngon Siti Hawa, Adam sudah memperingatkan kepada Hawa, "Hawa, Allah melarang kita mendekati pohon itu." Ternyata penasarannya seorang perempuan itu luar biasa. Tak sanggup Hawa membendung penasarannya. Kheun bak Nabi Adam, ada nyang, "Bang Dam, adik situ bentar, Bang, boleh ndak? Adik pergi nengok aja buah apa tu, Bang." Bék kajak keunan. Jak keunan. Enteuk beungéh Tuhan keu tanyoe. Tanyoe inoe taduek. Nengok aja, Bang. Jaklah, Bang. Kalon tong siat tong, Bang. Kalon tong siat. Nabi Adam bunoe. Karena inong, berangkatlah Nabi Adam keu binéh nyan. Nyoe nengok dong, boh, bék mat-mat, boh. Oke, Bang. Nengok-nengok, nengok-nengok, nengok-nengok buah khuldi. Iblis tukang daya watée nyan. Bersumpahlah Iblis dengan nama Allah. Demi Allah, Adam. Bak Adam dimeusumpah, tujuan sumpahnya kepada Siti Hawa, memperdengarkan kepada Siti Hawa. Pakon? Karena Iblis tahu betul bahwa perempuan suka mudah termakan bujuk rayu. Ureuëng inong bagah dak keunong. Tanyoe lakoe meunyoe agak-agak meulaén tameusumpah ju teugai patéh ju. Inong ju inong nyoe lagée nyan. Bucong geuh aneh, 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 aneh. Bak demi Allah lu aneh. Ipatéh ju. Bagah. Macam nyan tanyoe tu meunyoe ka ipatéh tiga bék taulang lé. Man duek-duek ngon inong jih nyoe. Ha, nek nyoe. Patéh ha? Tapi singoh bék taulang lé. Bagah, inong bagah peucaya. Betapa banyak orang-orang yang keliling-keliling bawa uang koperasi nyan. Ilum-lum lé inong tanyoe hana tanyoe icok cit. Ya kan? Inong na nyang keunong koperasi. Cok dak geubuet awak nyan. Ya kan? Ini kak nggak banyak kak, nyoe kon leubeh-leubeh péng kak bloe eungkôt jeuet kak setor bak lôn kak, ini 10 ribèe siuroe kak, 15 ribèe siuroe kak, kak cok jeuet 1.200.000 kak. Kemudian singoh kon siuroe sigoe lôn jak, 3 uroe sigoe lôn jak, bèk kajak keunoe kon peulaén dah bangkah na inong teuk beungèh bangkah bak lôn, ya kan? Kenapa kak lôn preh kak bak keudè deh, jeuet cit enteuk lôn preh kak ideh teuk, kemudian kak jak intat keudè. Ini musa-musa awak nyoe. Musa-musa. Pajan iteupeue singoh pajan imeungadu bak tanyoe keutika ka meulunggak inong keuh. Bèk meu'en simpan pinjam, bèk meu'en koperasi awak nyoe. Bagah termakan bujuk rayu. Dah, ketika itulah Hawa mengambil buah khuldi, "Cantik buahnya, Bang," kheun, "bèk kamat, Hawa." Lagèe nyan bèk kamat, kai pajoh lé Siti Hawa. Kali. Meunan geupajoh lé Siti Hawa jeuet keu es kopel. Kopel. Langsung ke perut Hawa. Maka jih es kopel nyan ibu bapak haid, darah haid. Maka jih ureueng inong nyang tem baca teungoh haid, "Alhamdulillah ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin," maka beungoh sigoe, seupôt sigoe, desya ureueng inong nyang teungoh haid luroh lagèe ôn kayèe, bak ôn kayèe nyang ka maté. Tanyoe haid, beungoh baca sigoe, "Alhamdulillah ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin." Dan tabaca, seupôt sigoe. Ha. Geupeuamphon desya. Kemudian karena Hawa nyoe ka lheueh awai geupajoh, teusut bajan bajèe-bajèe Siti Hawa ban bandum, kemudian lheueh nyan Jibril geuyue teubiet Siti Hawa, inoe keuh meungadu Siti Hawa bak Nabi Adam. Maka jih, sepandai-pandainya seorang perempuan, meunyoe ka meusupet iku, teutap bak lakoe meungadu. Na laén. Maka jih dalam mazhab tanyoe Imam Asy-Syafi'i, tiga mazhab itu tak dibenarkan perempuan menjadi pemimpin. Pakon han jeuet keu pemimpin? Hana trok. Meunyoe ka meucupet ujong dia laén. Jih inong jeuet keu pemimpin, pimpin PKK. Nyang pingan-pingan gadoh nyang jeuet urusan awak nyan, ateutok masa boh alam. Canca-canca nyang gadoh nyan, ateutok. Pimpinan wirid Yasin, nyan, apreh-preh ureueng. Meunyoe pimpinan gampông, pimpinan nyoe, pimpinan nyoe dak jeuet kakak-kakak, meunyoe nyang rencana keuneuk ék bèk lé awak nyoe ék. Kon tugaih awak nyoe, nan tugaih awak nyoe, bagi kamoe, agak-agak kamoe. Ih, kamoe carông teungku, kamoe bisa, kami pandai teungku, kami S2 teungku, kami S3, adak beu es teler bak awak nyoe. Hana trok pikeran awak nyoe tu. Ni deungoe lé awak laén tu beungèh mai keu lôn tu. Tapi nyoe lôn kupeutrok ata nyang kana. Han geubi tanyoe inong sidroe sebagai pemimpin. Aduh. Ya, ya. Meunan teusut bajèe geukheun malaikat Jibril, "Hawa, kau telah berdosa. Orang berdosa tak layak duduk di surga. Sekarang Hawa, get out." Teubiet. Inan keuh Siti Hawa, "Bang Dam, aki lôn nyoe ka teubiet." Peugah Nabi Adam, "Aku peugah bèk kapajoh, nyan jeuet ka karat. Aku peugah bèk kapajoh, nyan jeuet ka karat." Nyoe ka lagèe nyoe peue lom? Didorong rasa kasih sayang ketika itu kepada Siti Hawa, lupa Nabi Adam itu buah larangan. Ketika itu Nabi Adam memakan juga buah khuldi. Nyoe lam kitab geupeugah ibu bapak, geupeutuwoe lé Allah bak Nabi Adam. Lagèe nyan Nabi Adam geupajoh boh khuldi, bak watèe nyan geukheun lé Allah bak malaikat Jibril, "Jibril!" "Na lôn tuan, ya Allah." "Nyan Adam ka geupajoh cit." "Jadi kiban, ya Allah?" "Pegang lehernya." Geumat keu takue Nabi Adam. Meulikek keu boh khuldi nyan bak rukung Nabi Adam seulama 1 bulan. Jeuet keu aneuk tok. Ah, nyoe, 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 nyoe. Kalau hana geumat lé malaikat Jibril, langsong umpama geupajoh lé Nabi Adam, sungguh kamoe agam na cit es kopel. Kamoe sunat cit kamoe kheun alhamdulillah ala kulli halin, astagfirullah min kulli dzam. Sunat cit. Lewat. Tapi Allah Maha Tahu. Nyoe kalau seandainya agam na es kopel, inong na es kopel, maka akan hancur satu rumah tangga di kemudian hari. Maka geupeuteun bak Nabi Adam, meunyoe bandua na hancur nyoe kakak, bang, hancur. Tanggai 1 inong ilèe. Trok tanggai 15. Itamong tanggai 16, lakoe teuma. Trok tanggai 30. Maka hana meupeue. Maka kota peugah jubak inong ka kawoe jubak mak kèh, ka kuot mak kèh. Hana jeulaih kah, laén dak beuntuk kah. Ya kan? Anco. Maka bak tanyoe na, bak inong hana. Ya kan? Nah, di sinilah Nabi Adam dikeluarkan. Ingat, kakak. Nyoe na tadeungoe-deungoe surah, kadang-kadang seolah-olah dilemparkan Nabi Adam dari surga. Tidak. Nabi Adam nyoe ureueng nyang paleng mulia. Ketika Nabi Adam diturunkan dari surga, digandeng oleh malaikat Jibril. Digandeng oleh malaikat Jibril. Geumat. Nabi Adam blah neun, Siti Hawa blah wie. "Hawa, Adam, kita turun." Oke, turun. Trok keunoe u bumoe, kakak ibu, bertepatan ketika pada waktu maghrib malam Sabtu. Geunyan. Nabi Adam geupeutron di India. Siti Hawa di Jazirah Arab. Nyan geupeutron. Ya kan, di Jazirah Arab itu, Nabi Adam di satu bukit di India bernama Bukit Rauhun. Inan geupeutron. Meunan teuduek Nabi Adam, ibu, kakak. Hana geupeugah-peugah sapeue Nabi Adam, teuduek keu Nabi Adam. Pakon teuduek? Susah gundah dan gulana. Pakon susah gundah dan gulana? Karena pernah berbuat dosa. Karena gundah dan gulana, Allah berikan kepada Nabi Adam bak watée nyan obat penenang. Ubat penenang. Peue ubat penenang? Tidur. Seubeutôi jih sigohlom Nabi Adam tron keunoe u bumoe, nyoe lam donya nyoe bina binatang hana teungeut-teungeut. Meunyoe na dinosaurus, dinosaurus hana teungeut, meunyoe na gajah, gajah hana teungeut. Meusiklét maté hana teungeut. Cit gohlom na teungeut watée nyan. Meu awak nyan hana iteupeue peue teungeut. Cicém po, tiep malam-malam po cicém hana teungeut-teungeut. Jadi meunan Nabi Adam tron keunoe u bumoe, karena susah geupeuteungeut Nabi Adam. Meunan teungeut Nabi Adam, bina binatang lam bumoe, peunduduek bumoe watée nyan teungeut mandum. Cicém teungoh po, ngut uyueb. Eh kan? Gajah teungoh mangat meurot-meurot, hoyong-hoyong, hoyong, geulubong meutumpong. Ngon-ngon aneuk inan ju, beungoh singoh jaga, pit badan. Inan keuh sabe-sabe awak nyan teumanyong, peue beukeulama laén dak beuntuk tapi mangat badan tanyoe. Kira jih teungeut. Tidur itu bang kiranya geupeugot lé Allah untuk merefresh pikiran tanyoe. Maka jih abang-abang tuan ban bandum, ketika kita disandung masalah, ketika kita na saboh-saboh masalah yang sulit kita selesaikan, pikiran tanyoe ka seuuem, ulée sudah panas, bak watée nyoe kiban, teungeut ilée siat untuk refresh pikiran agar mudah kita memikirkan nanti jalan keluarnya. Cit nyan teungeut yue bak i. Teungku, meunyoe tanyoe teungoh meupikiran, hai tem teungeut, Teungku, paksa. Aduh, paksa, Teungku, paksa. Pakriban cara tapaksa, Teungku? Bak kuteupeue maté awak nyoe. Ya kan? Tanyoe lheueh mupake ngon inong, kok hana mangat peurasaan tanyoe, teungeut. Insya Allah singoh beungoh mangat pikiran tanyoe. Cara teungeut, Teungku, meunyoe hai tem teungeut, jép antimo meudua neuk. Insya Allah teungeut tanyoe. Nyan ubat nyang biasa lôn pake ilôn. Antimo, teungeut tanyoe insya Allah. Dua neuk sigoe jép. Insya Allah teungeut, teuadé jua. Makai tanyoe untuk refresh pikiran bèk mabuk-mabuk deh. Kadang na ureueng nyang ka memang anco na masalah, kadang-kadang nyang tidak sanggup dia pikirkan, ipiep sabé supaya plong pikiran. Itu bukan untuk menenangkan, merefreshkan, itu untuk menghancurkan pikiran kalian. Cit ka na ubat geupeugot lé Allah Taala supaya fresh pikiran tanyoe. Teungeut. Nyan jih, maka jih Sabtu nyan geupeunan Sabtu. Pakon Sabtu? Makna Sabtu istirahat atau tidur. Karena nyan phon teungeut Nabi Adam, geupeunan keuh nyan uroe Sabtu atau malam Sabtu. Tidur makna jih istirahat. Ma Minggu, pakon Minggu, Teungku? Ma pat kuteupeue lôn, nyoe ék Sabtu mantong barô kuteupeue. Minggu teungoh tapinta lom. Bèk lé tapeutanyoe malam nyoe, teungoh malam nyoe. Ék Sabtu nyoe ilée. Maka jih tanyoe kakak, peletakan batu pertama untuk rumoh, tapeudong rumoh, tapeudong teumpat tanyoe tinggai, nyang lagak itu pada hari Sabtu. Kenapa? Karena hari itu hari istirahat. Taminah rumoh lagak uroe Sabtu. Pakon? Karena rumah tempat kita istirahat. Nyang bèk tabuka keudè uroe Sabtu. Istirahat sabé. Hana ureueng meubloe. Nyoe keuh ileumèe biôk dong. Dah ya. Jadi ka berdosa Nabi Adam ketika itu, taubat Nabi Adam kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi bak taubat Nabi Adam nyoe, ibu bapak, bak watèe pas Pada hari Asyura, bertepatan pada hari Asyura. Asyura, ya. Hari Asyura, bak watée nyan Nabi Adam bersujud di Ka'bah sambil mengatakan, "Ya Allah, dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neupeuamphon desya lôn, ya Allah." Inoe keuh phon Allah menegur Nabi Adam alaihissalam. "Adam." "Na lôn, ya Allah." "Pat tateupeue nan Muhammad? Sementara dia belum Kuciptakan, di mana kau tahu, Adam?" "Ya Allah, watée gata peutamong roh bak tuboh lôn, ya Allah, ketika roh ditamong watée nyan ét muka lôn, ya Allah, deuh lôn pandang di bawah arasy-Mu. Di sana tertulis, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Tiada nama yang semulia itu, ya Allah, yang Kau sandingkan dengan nama-Mu. Tentu nama itu adalah nama kekasih-Mu yang paling mulia." Betul kau, Adam. Beutôi gata, Adam. Maka nyoe kan wasilah Nabi Adam untuk lakée amphon bak Allah ngon nan Nabi Muhammad. Ngon beureukat nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam neuteurimong taubat lôn, ya Allah. Lagée nyan. Jadi maka ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe kadang biasa jak-jak bak kubu-kubu gurée-gurée tanyoe nyang keuramat-keuramat. Bék bak gobnyan tameulakée, nyoe nyang salah enteuk. "Abu, tulông lôn, Abu, Abu, tulông lôn, beumeudoa keu lôn, Abu." Nyoe biasa nyang ka tuha-tuha untuk fanatik-fanatik buta kita. Ndak, bukan kayak gitu. Melalui nama beliau yang kita yakini beliau seorang wali, kita meminta kepada Allah. "Dengan berkat wali-Mu ini, ya Allah, terimalah doa ulôn, peuseulamat kamoe, peumudah raseuki lôn, mudah raseuki lakoe lôn, mudah raseuki aneuk lôn, mudah raseuki meuleuntée lôn." Lagée nyan. Lagée nyan jih, ngon beureukat nyan. Lagée nyan jih. Wasilah melalui itu. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ibu bapak ya, bak watée nyan ka geuteurimong bertepatan pada hari Asyura. Jadi geunoe, detik-detik Nabi Adam ingin meninggal dunia, keuneuk woe bak Allah Taala. Watée nyan teurasa hawa Nabi Adam keu boh kayée syeuruga. Maka ikon na ibu-ibu ya, na ureuëng chik, ureuëng chik tanyoe watée-watée keuneuk woe bak Allah Taala, na sipeue-peue nyang hawa jih watée nyan, watée lheueh geupajoh nyan kok lapang aju. Na sipeue-peue nyang hawa. Ternyata itu semua sudah pernah terjadi di zaman Nabi Adam dulu. Nabi Adam ingin kembali kepada Allah. Ternyata ketika itu beliau merasa hawa untuk pajoh boh kayée syeuruga. Maka jih nyoe ayah-ayah tanyoe, bang-bang tanyoe, lakoe tanyoe nyang ka sakét-sakét kakak, kadang teuk kon. Saboh-saboh teuk napa ka boh timpan saboh, ka boh timpan saboh, ka boh timpan saboh. Aboh saboh ngon keu jih, keu beliau, keu gobnyan. Mangat ipajoh untông nyan, mangat seulamat. Hawa keunan. Kadang-kadang na nyang hawa keu jih, na nyang hawa keu nyoe, na nyang hawa keu sate matang, na nyang hawa keu sate nyoe, sate jih, bloe jok ju. Walaupun pantang daripada peunyakét watée nyan umpama jih hanjeuet pajoh, meunyoe nyan ka trok masa, teutap jih hawa keu ata nyan. Tapi meunyoe mantong teuga teungku hawa jih hawa nyoe, hawa jih hawa nyoe, nyan meunyoe na jok, meunyoe hana, meunurot nyan ju. Bagi bayang galak tanyoe. Dah ya? Geukheun watée nyan. Walaupun taubat Nabi Adam telah diterima oleh Allah, Nabi Adam mantong malée geumeulakée bak Allah. Geuhôi keu aneuk geuh nyan nyang paleng teulot, yaitu Nabi Cis. Nabi Cis nyan aneuk terakhir. Nyoe aneuk nyang lahé cuman seorang diri, hana ngon. Sebab aneuk Nabi Adam lahé kon dua-dua, ngon Siti Hawa, bak Siti Hawa. Lahé agam sidroe, inong sidroe, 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 lagée nyan. Saboh riwayat peugah Nabi Siti Hawa mengandung melahirkan 21 kali. Siti Hawa melahirkan. Ada riwayat mengatakan peugah Siti Hawa melahirkan 101 kali. Na nyang peugah 201 kali. Tacok nyang 20 untông, bék le ta ayut tanyoe. 200 kon miet kan. Saboh-saboh napah tanyoe ah. 21 kali, ya kan? Lahé inong sidroe, agam sidroe, lahé inong sidroe, agam sidroe. Cuman kon kawin silang, kawin silang, ya. Nyang lahé jinoe agam sidroe, agam sidroe, kaya geupeukawen ngon nyang lahé, ya, thon ukeue, agam sidroe, inong sidroe. Jadi kon, nyang agam thon ukeue ipeukawen ngon nyang inong inoe, nyang agam nyang inoe ipeukawen nyang inong inoe. Berarti watée nyan kakak meukawen ngon adék, Adék meukawen ngon abang. Paki nyan, keu lagèe nyan. Pokok jih keu nyoe. Kakak meukawen ngon adék, meukawen ngon kakak, adék meukawen. Keu lagèe nyan. Lagèe nyoe bunoe, lagèe nyoe. Nyoe agam, nyoe inong, nyoe agam, nyoe inong. Inong nyoe meukawen ngon nyoe, inong agam nyoe meukawen ngon nyoe, lagèe nyan. Silang-silang. Nabi Cis terakhir lahé. Kon hana ngon, kak-kak ka abéh icok lé bang-bang. Abang-abang pih ka na ureueng po kak-kak. Nyan. Susah Nabi Adam. Ya Allah, ya Tuhanku, paki untung nyoe Cis hana meuinong, paki untung, ya Allah. Akhirnya ibu bapak, ternyata ketika Nabi Adam lapak Hawa keu boh kayèe syurga, geumeudoa Nabi Cis watèe nyan. Cis, rahmatika ya arhamar rahimin. Nyan na peue amin? Taala, supaya Allah menurunkan boh kayèe syurga. Han tateupeue peue teungoh lagèe nyan. Geukheun lé Nabi Cis. Kadang cit ilakèe beumaté tanyoe, padahai teupeue. Ayah leubeh toe ngon Allah. Ai, berarti nyan brok sangka tanyoe teungku keu teungku. Ayah pernah peubuet desya, Cis, malèe ayah bak Allah. Ihtiyat, hati-hati. Dosa telah diampuni oleh Allah. Kau bersih sebagaimana semula. Leubeh mulia ayah meulakèe dibandingkan lôn. Nyoe tawaduknya seorang Nabi Cis. Makanya nyoe sifeuet nyoe beuna bak tanyoe deh. Bèk ban geuyue meudoa bungkôh maju mi. Engku meudoa, bèk lagèe nyan. Tulak ilèe. Nyoe geukarat jok baru. Wow, rumoh jeuet kupi teruk. Kemudian Nabi Cis berdoa itu enggak panjang, enggak lama, hana membosankan. Makanya meunyoe na nyang meudoa, nyan bèk peuamin. Bèk meusi ilèe. Cit ka dalam kitab I'anatul Talibin, oh hana geubi peuamin, hana sunat tapeuamin. Kiban cit teungku, balek keu tanyoe. Balek keu laén. Lheueh nyan, meudoa keudroe tanyoe. Allah Tuhanku lakèe ampôn, ku han kupeuamin ya Allah. Cayée dak ka doa nyang gagal ya Allah. Amin. Ancô dak doa ya Allah, hana kuteupeue peue ilakèe takon, teuk laén-laén ilakèe, teuk kupeuamin ka salah ya Allah. Apa ampôn dia calon, bak bak kita nyoe meuamin droe nyoe. Doa droe nyoe. Ka panyang-panyang dah. Lagèe nyan cit adik-adik. Nyoe awak nyoe nyang lakoe-lakoe teungku. Nyoe beuingat-ingat. Kadang jamaah dua-dua tanyoe rumoh. Lakoe tanyoe imum, tanyoe makmum. Lakoe meudoa, tanyoe peuamin. Meunyoe mop-mop doa lé lakoe tanyoe, bèk peuamin barang gaho. Kadang cit ilakèe beuteubuka até tanyoe biji saboh teuk. Ancô tanyoe. Nyoe lakèe meu'ah dek nyang teungku-teungku, lakèe meu'ah buka razia biuk. Sebab kamoe agam na pok nyoe patéh dah. Bèk nyoe pike kamoe ka teungku ka paih hana teuntèe. Ramé teungku nyang burek-burek. Maté ka mata kleueng. Bèk nyoe pike teungku lôn lakoe lôn meuija krông, lakoe lôn meukupiah. Oh, bèk muayang. Meunyoe ngon ata jih, meusilak kupiah ngon ija krông ibapo. Bèk nyoe pike kiban. Beuhati-hati dak awak nyoe. Meunyoe mop-mop doa lé lakoe tanyoe teungoh seumayang, lheueh seumayang tanyoe meudoa, geuhnyan meudoa, tanyoe tukang peuamin, meunyoe mop-mop, bèk peuamin. Kadang ilakèe saboh teuk. Allah Tuhanku, pidin keu saboh teuk, pidin keu saboh teuk, ya Allah, pidin keu saboh teuk, ya Allah, pidin keu saboh teuk, ya Allah. Beuitem keu teken surat. Tanyoe likot. Amin. Teurimong doa lakoe lôn, ya Allah. Geuteurimong lé Allah Taala, enteuk malam, teungoh malam ka jaga, teungoh hana sadar. Entang toh kuteken, bang, takheun. Iji keureutah cit kana bak jih, entang nyoe, kheun. Wak puana nyoe. Bèk. Kiban cit, meunyoe na lakoe nyoe mop-mop doa, mop-mop doa, lheueh doa enteuk, duek ju ikeue lakoe nyoe. Duek ju inan. Tanyong, teuingat lôn bang nyang teumop-mop nyoe peue teulakèe nyan? Geuhnyan ju jih. Beujeulaih udép mau. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, ulang kembali ya. Jadi Nabi Cis, akhirnya Nabi Cis mau berdoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, ayah ulôn tuan Hawa keu boh kayèe syurga dengan rahmat dan pertolongan-Mu, ya Allah, neupeutron boh kayèe syurga." Doa Nabi Cis diterima oleh Allah, kemudian watèe nyan diperintahkan malaikat Jibril, "Jibril, na lôn tuan, ya Allah, am peue lé?" Peue besok? Nyan, kalau bahasa kamoe di talam. Tu beusi, ta beusi. Ha, ta beusi. Bahasa Indonesia jih peue? Talum. Tapak. Ha, sikula kan. Capah. Tabak. Talam ke talam? Tabeusi ke tabeusi? Kau ambil tabeusi, isi buah sorga, bawa dua orang bidadari, kemudian turun kepada Adam, berikan buah kayu sorga. Saya terima doa cis. Oh, turun malaikat Jibril, bawa buah kayu sorga, kemudian turun tepat di depan Adam. Nabi cis duduk di samping, bidadari yang turun dikawal dengan nampan nyoe bunoe. Nampan nyoe bunoe. Nampan, eh. Nabi cis watée geukalon bidadari tron, na geukalon-kalon ateueh bidadari? Ha? Tertunduk, tertuju mata beliau itu ke bawah. Meunyoe tanyoe bang, lagée mata kleueng. Nabi cis orang yang begitu tawadhu. Luar biasa. Duek Nabi cis. Tun. Bidadari cit ka kalon-kalon cit Nabi cis. Memang ureuëng-ureuëng lagée nyan galak bidadari. Meunyoe model-model tanyoe bang mutah bidadari kalon. Nyoe model tanyoe. Mata burék lagée mata kleueng. Hanjeuet meukalon sapeue pi. Bidadari kalon kata Nabi cis. Nabi cis tak menengok sedikit pun. Hana kalon. Teungku Adam. Duek sampéng ayah. Nabi Adam. Jibril. Geukheun lé Jibril, "Assalamualaika ya Adam." "Waalaikumsalam Jibril." "Alhamdulillah Jibril, meurumpok lom tanyoe Jibril." "Nyoe Adam, kiban keuadaan gata Adam?" "Kalon-kalon lagée nyan keu lagée nyoe ju Jibril." "Peugah gata hawa keu boh kayée syeuruga, niscaya bawakan boh kayu syeuruga." Tarang geujok boh kayée syeuruga nyan keu geukheun lé malaikat Jibril bak Nabi Adam. "Adam. Cis hana inong kon? Gohlom. Geupeugah lé Allah Taala bak lôn, dua droe bidadari nyoe geuyue piléh bak cis nyang toh tinggai keu peurumoh cis. Geuyue piléh bak cis nyang toh lôn tinggai inoe nyang jeuet beujeuet keu peurumoh cis. Bidadari." Lôn tuoh keu lé Nabi Adam, tatanyong bak jih ilée. "Cis, na lôn ayah." Geupeugah lé malaikat Jibril, utosan Allah, geupeugah, "Nyan bidadari nyang dua droe ikheun gata nyan geuyue tinggai sidroe jeuet keu peurumoh gata. Gata toh nyang tapiléh. Nyang toh tapiléh. Meunyoe bak tanyoe dék geuyue piléh, peue hai? Nyang toh kapiléh, bandua ju yah, bandua. Meunyoe na laén yue peutrôn ju keunoe meunyoe model-model nyoe. Kon nyan, ih tanyoe cana jeulaih buet tanyoe, cana jeulaih." Nabi cis bang geudeungoe nyan, geukalon sigoe. Sab geupeutrôn lom. Ha? Sab geupeutrôn. "Ayah, meunyoe nyan jeuet keu inong lôn ayah, umpama lôn piléh salah sidroe jeuet keu inong lôn ayah. Jeuet keu inong lôn. Apakah dia meninggal dunia nanti ayah? Peue maté jih singoh ayah?" "Neuk, meunyoe ka jeuet keu inong gata neuk, ijih maté cit. Sama lagée tanyoe menjadi makhluk fana." "Ayah, meunyoe dubnoe lagak jeuet keu inong lôn ayah, maté, yah puwoe balek. Kutakot singoh yah kon awai jih ngon lôn. Meunyoe awai lôn maté hana masalah yah. Meunyoe teukeudi awai jih nyang maté, kutakot pungo lôn." Dubnan cis Nabi. Dubnan lagak bidadari kakak. Ainal Mardiyah. Ainal Mardiyah nyoe cahaya giginya itu. Malam lagée nyoe, nyoe malam, malam, malam nyoe rot, malam lam kulam tu. Malam lagée nyoe, nyoe malam oh. Kalau geujeungeuk lé bidadari keunoe u yup, tersenyum, cahaya giginya mampu menerangi dunia ini. Lagée siang. Nyan cahaya gigoe. Tanyoe ujoe game. Ya kan? Teungoh criet mata uroe, takem, gelap masa depan ni kalau iko. Ya kan? Ya siapa dia, siapa kita? Tapi tenang. Nyoe ibu-ibu nyoe keuteungoh yub-yub meunasah nyoe bandum akan menjadi ratu bidadari di akhirat nanti. Mudah-mudahan kalianlah yang menjadi ratu bidadari singoh. Amin. Tapi kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Maksud lagée nyoe. Lagée nyoe maksud. Deungoe ilée kula habéh lungku. Maksud jih awak nyoe, awak nyoe cit. Tapi awak nyoe lagak lom. Bukan kayak gini. Kalian cantik lagi nanti. Usia kalian 17 tahun. Ya kan? Ada yang mengatakan 22 tahun. Awak nyoe lagak. Meunyoe model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari, bungu gak bungu, bungu. Lagak lah awak nyoe tengok. Cantik kalian nanti. Bidadari itu kalau minum air kayak gini, Bu, kalau jieb ie lagée nyoe, deuh rot ruku ngon tron ie. Awak nyoe deuh. Kalang na inan. Angkai lôn peugah kon lagèe awak nyoe, awak nyoe bèk teusinggong ilèe. Kon timang dak jih na. Teungoh lagak, kalau awak nyoe jeuet keu ratu bidadari, watèe jieb ié kon rok rukung, rok rueng di takalon. Tenang dong awak nyoe, jeuet keu ratu bidadari kalian. Tapi, dengan satu catatan, kalian mau taat kepada Allah dan patuh kepada suami kalian. Dua ini saja, habéh. Hana le amal awak nyoe untuk tamong syeuruga. Peue? Pertama, trok watèe seumayang, tem seumayang. Trok watèe buleuen Ramadan, mau kalian berpuasa. Taat kepada suami kalian selama dia tak memerintahkan kepada kemungkaran. Menjaga kehormatan diri kalian. Empat, maka kalian akan diperintahkan oleh Allah masuk melalui pintu mana yang kalian inginkan di akhirat nanti. Mudah tamong syeuruga ureueng inong. Kamoe nyang payah, tapi pakon cit malam Isra wal Mi'raj, kebanyakan perempuan di neraka karena perempuan ego dirinya yang sulit mereka hilangkan ketika mereka hidup di dunia ini. Nyan dong, peutimang M dong. Padahai mudah dah ureueng inong tamong syeuruga, mudah. Seumayang, puasa. Ya kan? Seumayang, itu oh cara seumayang. Puasa, itu oh cara puasa. Taat bak lakoe. Bèk ka teubiet uroe nyoe, Bu, gèt bang. Ka boh kupi lôn saboh jeuet bang. Ka boh kon mi siat hoki bang. Dong. Hék tanyoe Teungku, hék lam donya nyoe hana padit, tapi akan digantikan oleh Allah kebahagiaan yang kekal abadan abadi selama-lamanya nanti. Lôn lakoe lôn hana seumayang Teungku, kiban Teungku, hana peue, awak nyoe taat ju, nyang bèk tinggai seumayang. Awak nyoe taat ju bak lakoe awak nyoe. Teungoh di akhirat awak nyoe tamong nuraka, awak nyoe lam syeuruga, lapang cit awak nyoe. Tinggai peugah bak lakoe tanyoe, "Bye bye." Abéh tanyoe bang, etno huköm tanyoe bang, abéh bang keudeh lôn keunoe. Selesai. Cuman nyoe agak-agak kecewa tanyoe biuk kakak ibu biuk yo. Kalau awai awak nyoe tamong syeuruga, dudoe kamoe tamong nuraka lakoe awak nyoe, terpaksa kalian menanti kami nantinya di surga. Terpaksa awak nyoe preh. Meunyoe hana soe ngon awak nyoe, bidadari nyang laén inong cit. Kon agam jaweueb nyoe preh. Kamoe. Dong keu bak pintu. Kheun lé bidadari laén. Masih lama bang kah? Itulah bangmu itu batat tungang di kampung ulôn. Mayang Jeumeu'at maté mak nyang item jak. Ka hék tayue, meuka lagèe nyoe hadeup gok-gok, meukarat gok-gok. Masih lama tu kak, ho, malèe padit ribèe thon teuk payah tapreh. Cit anco dak buet bang kah. Ha kan? Tapi, ya, teubasa awak nyoe preh. Tapi kalau kamoe awai tamong syeuruga awak nyoe teulat, hana kamoe preh awak nyoe. Nyang keu nyan leubeh kamoe agam. Kamoe, walaupun awak nyoe hana tamong syeuruga, kamoe na bidadari ngon kamoe. Awak nyoe teubiet-teubiet han bak bèk deh. Nyan dong tinggai. Makanya karena demikian nyoe abang-abang kakak-kakak, nyoe lakoe hana seumayang di rumoh, yue. Ayah hai seumayang. Urusan kah? Nyoe kon masalah urusan. Singoh teulat dak lôn preh deh. Mantong oh lôn preh peue han lé, meunyoe han lé, aku mita laén. Kaya ji, peugah ji lagoe kan. Bang, Jeumeu'at jak. Hana wajéb kayue jak lôn Jeumeu'at, nyoe kon masalah wajéb ngon hana wajéb, nyoe masalah jinoe bang, pintoe syeuruga lôn tapak bang. Meunyoe bang hana bajak Jeumeu'at, singoh tamong nuraka bang, pintoe syeuruga lôn tapak bang, ngon pintoe lôn bang mé lam nuraka lôn ho singoh. Nyek-nyek dak udép bang. Yue lakoe nyoe beugét-gét tam jak meuseujid. Yue lakoe nyoe seumayang, yue lakoe nyoe majelis taklim. Kadang-kadang seorang suami itu sadar dengan perkataan istrinya. Maka sabe-sabe tayue, "Seumayang, bang. Bang, seumayang, bang. Bang, solatlah, bang." Ka sabe-sabe tayue, ha kan? Malée lakoe tanyoe. Malée i. Teutap etik kadang item seumayang. Peutama seumayang kareuna malée, singoh laju teubiasa, maka bak watée nyan ibu bapak mudah-mudahan seumayang nyan bisa malakah bak lakoe tanyoe. Ngon seiring momen memperingati tahun baru Islam nyoe. Dah lah ya, jadi ka geuyue peubalek lé Nabi Cis lom, yaitu bidadari, akhirnya dibalikkan. Nyang peureulée tanyoe uroe nyoe kakak abang droe ban bandum, diterimanya taubat Nabi Adam oleh Allah itu bertepatan pada hari Asyura. Nabi Musa diselamatkan daripada Fir'aun ketika beliau membelah Laut Merah, itu pun pada hari Asyura. Maka Asyura itu sebetulnya hari para nabi-nabi, bang, kakak ibu. Hari para nabi-nabi. Luar biasa fadilah pada hari Asyura. Maka jih, nyoe ibu bapak droe ban bandum, besok atau lusa itu Asyura, maka pergunakan waktu kita untuk Asyura. Hana sanggup lôn puasa Teungku, marilah kita bersedekah. Taboh kanji biôk-biôk sapo kanji Asyura yang dasarnya pada Nabi Nuh dulu hana sempat tapeugah lé masalah nyan kakak ibu tuan ban bandum, yaitu cerita Nabi Nuh yang di mana banjir topan itu berhenti, keringnya air, kemudian turunnya Nabi Nuh ke permukaan bumi dari perahu, safinah perahu itu, yaitu bertepatan pada hari Asyura. Geupeusapat beuboh kayèe biôk-biôk sapo, kemudian geupeugot kanji. Watèe nyan kanji geubagi watèe nyan untuk buka puasa. Tanyoe jinoe, kalaupun hana tapeugot bak meunasah eunteuk, tapeugot kanji, tapeugot di rumoh sidroe-droe tanyoe kakak, tapeugot di rumoh sidroe-droe tanyoe makcik, kemudian tacok kanji taintat bak tetangga-tetangga rumoh, itu pun bernilai sadakah kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geuh nyan jih, peugot ju. Padit macam kacang-kacangan jih Teungku? Na nyang peugah 40 macam, na nyang peugah tujoh macam. Itanyoe meunyoe hana kiban Teungku, simacam tong kacang ijo ka jeuet. Boh susu beumangat, mangat rasa ita paju. Geuh nyan, mah hana kacang laén. Kacang ijo nyang na Teungku kucampu ngon breuh biôk jeuet, jeuet, nyan ju boh. Asai ka na kanji. Ha, kanji Asyura, Asyura. Sebab phon peugot kanji nyan kon Nabi. Makin le meuteumé péng, makin le abéh. Tapi kon lagèe nyan, ujoe balek. Kon makin ka le péng, makin le abéh, karena le abéh, maka le péng. Oh, hana kutu'oh surah lé lagèe nyoe. Nyoe peue lam bak binéh-binéh krueng nyoe. Cubalah, cubalah ayati biôk-biôk, yo. Itulah dia. Nah, lagèe nyan. Nah, ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah, nyoe untuk lôn sampaikan malam nyoe, Bu, kelebihan-kelebihan uroe Asyura mantong biôk untuk amalan tanyoe keu 2 buleuen nyoe, meunyoe 2 uroe teuk nyoe, meunyoe nyang laén cit ka leubeh awak nyoe teupeue ketimbang lôn tuan. Ha, lagèe nyan dandang ujeuen, ateueh cit ka ujeuen pasti. Jadi, ada juga satu riwayat yang lain mengatakan bahwa dilèe ibu bapak lôn tuan ban bandum di kota Ar-Rai. Ar-Rai nyoe bang berada di Iran Timur. Kota Ar-Rai itu berada di Iran Timur. Tupat Iran Timur? Lewat Peunayong. Mapat tatupat Iran, ya Allah, ya Tuhanku, lôn meukujak di antom. Nyoe adik-adik lôn tuan nyang sikula-sikula idéh mungkin mupat awaknyan. Nyang geupeumulia lé Allah meuteumé idéh u gampông-gampông para nabi idéh jak kuliah. Kamoe jeuet tinggai-tinggai inoe mantong nyang na i kamoe. Jadi, di sana ada seorang kadi yang luar biasa kayanya. Luar biasa kaya. Jadi, di pinggiran kota Ar-Rai nyan, ibu bapak, ada terdapat seorang fakir miskin. Luar biasa, dia miskin. Gasien. Tapi ureueng gasien nyoe, ibu bapak, berpedoman dia hanya meminta kepada Allah. Tak mau dia bergantung kepada manusia. Tapi meulakèe bak Allah, dan tak pernah dia itu mengadu, mengeluh keadaannya kepada orang lain. Nyoe juga pelajaran bagi tanyoe, bang. Tanyoe meunyoe geujok sempit lé Allah sigoe-goe, hana peue tapeungeuluh bak gob laén. Geujok lé Allah Taala kurang kadang-kadang raseuki tanyoe, hana peue tameungeuluh, bang, sebab pakon? Meunan tameungeuluh bak ngon hana manfaat. Rot na hana manfaat, Teungku, lheueh takheun ata tanyoe, ikheun mata jih, ma mangat asoe tanyoe. Uma brat that susah jinoe, péng meusineuk hana nyoe, wak tunggé utang siat-at ijak u rumoh kiban cara lé bak keudè kupi. Iseuôt lé ngon tanyoe, "Ikah na jak tunggé lôn cit ata-ata lôn ka abéh icok lé awak mudang." Agak hana manfaat. Maka dak jeuet, bang, ya, jangan kita itu bagian daripada orang yang mengeluh apa yang Allah takdirkan kepada kita. Ada beberapa orang, ya, Bapak, di dalam kitab, alah, ka tuwoe lôn nan kitab, ya. Bak kon nyan tabi taingat, le peulaén. Oh, ina riwayat nyan. Geunoe. Ada beberapa golongan manusia yang di mana mereka nyoe meunyoe geukheun, "Kalau seandainya bisa aku nampakkan ahli surga di dunia, sungguh kalian melihat ahli surga itu sendiri." Toh, yang pertama, nyoe nan ka na di ahli surga. Yang pertama, seorang istri yang mau mensadakahkan maharnya kepada suaminya. Nyoe sidroe inong, ibu bapak, nyang tem seudeukah jeulamé keu lakoe, nyoe cit ka na nan lam syeuruga. Tem rasai, bak awai lom. Meunyoe kon aneuk Nabi hana. Fatimah, Fatimah nyang tem seudeukah jeulamé. Tanya kan Fatimah, ya? Fatimah yang mau menghadiahkan maharnya kepada Saidina Ali. Peue mahar Saidina Ali? Baju perang. Nyang keuh nyang geupulang lé Fatimah. Baju perang itu sebagai mahar Fatimah. Beberapa malam setelah pernikahan, geukheun lé Fatimah bak Saidina Ali, "Bang Li." Lom bahasa tanyoe. "Bang Li, ni maharmu yang kau berikan kepadaku telah terima dengan lapang dada. Anyoe malam nyoe lôn pulang balek, bang pergunakan mahar nyoe, bang pergunakan ata nyoe, bang, untuk di jalan Allah." Geuteurimong lé Saidina Ali. Ah, geuh nyan. Yang kedua, ureuëng nyang ka na lam syurga yaitu seorang orang yang miskin, seseorang yang miskin. Diberikan kekurangan dalam kehidupannya oleh Allah, namun dia reda dengan kekurangannya dan hantom jak mengadu kekurangan itu kepada orang lain. Hana tajak duek bak binéh ureuëng kaya tanyoe tajak angguk-angguk droe tanyoe keunan. Hana tajak duek bak tabe-tabe tanyoe tajak angguk-angguk droe tanyoe keunan. Tapi kita, bang, ék mantong lôn keureuja, lôn keureuja. Ha ék lôn keureuja, lôn meudoa bak Allah Taala. Di sampéng lôn keureuja na lôn meudoa, di sampéng lôn meudoa na lôn keureuja. Nyan ureuëng nyang na nan, yaitu dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Geuh nyan lagi. Dah ya, kembali kita ke persoalan dasar. Dan seorang orang yang miskin, ha ék geuteun lé watée nyan. Ha ék geuteun lé. Oh, toh ha ék geuteun, karena watée nyan meukait ngon kehidupan anak-anaknya. Geuh nyan na aneuk lhée, kemudian inong sidroe, kemudian geuh nyan sidroe limong. Kira jih, bang, meunyoe dak gasien that jih, dak hana that péng tanyoe, aneuk lahé laju-laju kira jih. Lhée aneuk nyan. Lhée aneuk. Adi dari beungoh hana breuh, kalau bahasa tanyoe tak ada nasi, sampai sore, anaknya selalu menangis. Mo, mo deuk, kon mo peue laén. Itanyoe mo mupake ngon awak laén. Nyoe deuk. Mak bu, mak bu, mak bu, mak bu, bu, mak bu, mak. Kon mak nyang tukang tanggong até. Watée nyoe keu ibu bapak ikheun lé ayah bak mak, "Dek, ka suleueng ie dong ilée. Dandang na, kadang seupôt eunteuk na raseuki lôn kujak mita ilée." Woe seupôt ternyata tidak ada. Malam, bak watée nyan ibu bapak lheueh Isya, lheueh seumayang awak nyoe bandum, kemudian aneuk-aneuk nyoe, pak diteupeue aneuk-aneuk nyoe hana nyang iteupeue deuk. Watée nyan geukheun keu bak inong, "Dek, kah peumasak ie, kah peumasak ie, beumasak, kah peuleupi, lheueh nyan kajok ie seuuem leupi nyan bak aneuk tanyoe kadang ék meuteun." Teungoh mangat teumike, nyoe ie mata woe laju, ie mata kon kareuna deuk, kareuna weueh keu aneuk nyang seulalu jieb ie dari beungoh trok malam. Bak malam nyoe keuh teuingat ureuëng tuha, peue nan jih aneuk muda nyoe bunoe, ureuëng gasien nyoe bunoe, "Ya Allah, nyoe bah keuh kujok jak lakée bak kadhi, yaitu bak seorang raja ketika itu. Rasa lôn hana le nyang dilakée nyan." Kalau istilah tanyoe lagée nyoe, beras 2 bambu, daging setengah kilo, uang 20.000. Meunyoe nyan rasa jih geulakée, na, sebab beliau seorang yang paling kaya adanya. Jadi geukheun ju bak aneuk, karena kana tujuan jak meulakée watée nyan meucupet karena aneuk, geukheun ju bak aneuk lé ureuëng kaya nyoe bunoe, lé ureuëng gasien nyoe bunoe. "Neuk, malam nyoe kajieb ie ju. Insya Allah, singoh beungoh tapajoh daging tanyoe. Insya Allah meutuah." Aneuk karena teuingat daging keu singoh beungoh jieb ie, jieb ju ie. Ka beuténg-beuténg ka aneuk miet na. Beuténg-beuténg ka teuék, nyak siat, mak ie sabe tajok, ya Allah, ya Karim. Jadi beungoh singoh, lheueh seumayang suboh duek siat, berangkatlah dia minta izin, aneuk cit ka jaga, meunyoe deuk bagah jaga dia, bagah jaga dia. "Dek, nyoe ka jaga aneuk beugét-gét, nyoe neuk ayah jak-jak ju ilée jak mita raseuki, insya Allah ateueh yah puwoe daging keu awak kah." Gét yah, dan pergilah dia dengan diantarkan pandangan anak-anaknya. Berangkat. Meunan trok bak rumoh kadhi, pagarnya itu dibeton. Beton, istilah tanyoe pakai pagu, ketok pintu. "Assalamualaikum." Seuôt lé satpam, padahai satpam di sampéng nyan. "Salam," lé satpam. Tapi satpam nyoe hana sombong. Tak sombong. "Dari pane, Pak?" "Ilôn dari gampông, reuncana keuneuk meurumpok ngon kadhi." "Peue na hai, eunteuk jeuet lôn peutrok?" "Peugah mantong bak kadhi siat lôn lakée 2 aré breuh, kemudian setengah kilo daging, kemudian uang 20.000. Lôn lakée tulông. Lôn lakée tulông bak geuh nyan. Dua bambu beras, setengah kilo daging, kemudian lheueh nyan 20.000 uang. 20 ribée péng. Gét, Pak. Peue lé dak jinoe, Pak? Aneuk lôn, aneuk muda di rumoh ideh ka dua uroe hana pajoh bu dari baroe trok jinoe. Ie sabe lôn jok bak inong lôn, makai lôn jak lakée keunoe, padahai hana lôn teujeuet jak. Akhirnya ibu bapak di satpam nyoe kira jih ureuëng bagaih weueh, lileh ie mata ie. Lagée nyan lôn, Pak, lôn hana, meunyoe na lôn jok ju, Pak, nyoe nyan lôn, Pak, lôn hana cit gohlom gajian jih, Pak. Na gaji, Pak, ka abéh ikoh keu kredit. Memang gaji biuk cit, Pak, lakée meu'ah, Pak, nak peuta bantu Bapak. Hana peue aneuk muda, kon bak gata lôn lakée, bak tuan kazi. Karena mereka memang, karena beliau memang orang kaya. Datanglah satpam nyoe bak kazi. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." Ya kan? "Geuhnyoe, Pak, di luwa na jamé, Pak, keuneuk meurumpok ngon Bapak." "Soe?" "Ada seorang orang yang miskin, Pak, tadeungoe ceurita jih weueh tanyoe, Pak. Lôn dapat hana bak lôn nak lakée, lôn peugah Bapak meunyoe na bak lôn cit lôn jok ju bunoe, Pak. Tapi jih keuneuk meurumpok ngon Bapak, ipeugah, Pak, kon ilakée breueh dua hari, kemudian daging siteungoh kilo, kemudian lheueh nyan, peugah geuh nyan péng 20 ribée. Peureulée jinoe, Pak, ka dua uroe aneuk jih deuk ipeugah di rumoh, Pak." "Nyan dong." "Nyan dong, Pak." "Jinoe peugah?" "Jinoe, Pak." "Peugah siat bak ureuëng nyan, seupôt enteuk jak keunoe. Insya Allah seupôt enteuk kujok." "Seupôt paki, Pak, jih bak deuk, Pak, eh." "Ka peugah bak jih seupôt." "Kon seupôt doh, Pak, pruet hai turi keu seupôt, Pak." Kheun lé ureuëng kaya, "Eh, kah keureuja inoe peue han?" "Kah keureuja inoe peue han?" "Keureuja, Pak." "Ka peugah siat?" Bimbang-bimbang cit cara peugah watée nyan. Aneuk muda nyoe bunoe bak ureuëng tuha nyoe. "Pak, ipeugah lé kazi, Pak, seupôt enteuk, Pak, balek, Pak." "Seupôt enteuk aneuk muda?" Hana peugah sapeue lé ureuëng gasien nyoe bunoe, meutukui ju, teuingat aneuk. "Pak, preh inoe jeuet, Pak. Pak, tamong dalam kama lôn inoe pih jeuet, Pak, tajeuet kupi sama-sama inoe, Pak, na kué nyoe, Pak, Pak." Watée geupeudeuh kué, kué nyang geukalon, pruet dalam keuadaan deuk, tapi muka aneuk-aneuk nyang deuh di rumoh. Lagée nyoe keu kamoe ureuëng tuha nyoe, kakak. Bék awak nyoe pike kamoe di luwa nyoe mangat-mangat kamoe pajoh han, teukeudi mangat nyang kamoe pajoh teuingat kamoe keu awak nyoe, cuman teuingat dong. Nyang pokok jih ka na teuingat dong ka jeuet ilée. Teuingat kamoe keu awak nyoe. Teuingat. Kheun lé aneuk, lé ureuëng gasien nyoe bunoe, hana payah lé. Dek, sabab lôn na aneuk di rumoh, kalau duek bah keu sabe-sabe duek kamoe. Geujak, geuwoe u rumoh han geutijeuet, pakon? Karena nyan watée geupreh lé aneuk-aneuk woe. Meunyoe geuwoe kosong hana sapeue, bagaimana perasaan seorang anak yang menanti kepulangan ayahnya? Geuputa-puta keu lam gampông nyang geuputa-puta, lheueh asar balek lom bak kazi nyoe bunoe. Trok keunan bak pintoe jurông, paih kazi keuneuk beurangkat. Paih kazi keuneuk jak. Trok keunan, kheun lé satpam, "Pak, nyoe keuh nyoe nyang trok bunoe, Pak. Preh seupôt nyoe keuh nyoe, Pak. Pak jok jinoe ju, Pak." Oh, geuhnyoe jeuet. Nyoe meukarat-karat dak, oh. Meunan rapat yo. Singoh beungoh ka balek. Kong jahanam dah. Tapi yakin lôn kalau watée nyan nyang meurumpok nyan ngon Bapak Ketua BKM hai peuleueh ureuëng nyan. Yakin lôn. Tapi keubeutulan jih. Tanpa sadar, kazi itu sedang diuji oleh Allah. Keu lé ureuëng gasien, Pak, seupôt enteuk, Pak. Oh, singoh beungoh, Pak. Singoh beungoh ka balek, leubeh kujok singoh beungoh. Nyoe meukarat dak, oh, na kuteumé ureuëng nyan, bak dua hari, peue, peulai dok meukarat dak, oh. Cit memang meukarat. Oh. Ureuëng gasien nyan meutukui watée nyan putôh harapan ketika itu, nyang teuingat aneuk-aneuk di rumoh. Meutukui hana peugah sapeue, kazi beurangkat, satpam cuman bisa menengok dan melihat kesedihan daripada orang miskin ini. Geukheun bak satpam, "Neuh, lôn jak woe ilée, Bu." Gét lah. Tapi hana geuwoe, geukeulileng kota, watée nyan keulileng kota hana geuwoe, pakon? Karena aneuk preh di rumoh. Hana sapeue na. Teungoh geukeulileng-keulileng kota, meurumpok keu bak watée nyan saboh rumoh dalam satu gang, yaitu rumah milik seorang Nasrani. Kon agama Islam. Lewat inan bak pintoe, kalon Nasrani teungoh gét teuduek ateueh kurusi goyang-goyang ateueh kurusi. Napa namah di bai pin. Nyoe umpama, nyoe bahasa tanyoe. Umpama. Mak, oh, apa nama tu, pak puteupeue na lôn inan watèe nyan. Bèk lé dak peutanyong dah teungoh malam, oh, deungoe dah biar longkeue. Idong bak pintoe pageue. "Selamat sore, Pak." Hana ijok saleuem, apa dah ijok saleuem Nasrani. Ureueng kon non muslim. Nyoe kulakèe bak nyoe, ijok kadang. Duek bak awak Islam talakèe hana ijok, meunyoe nyoe peue lom rasa. Jih nyang kaya, meunyoe nyang reuteue peue takarat. Jih nyang kaya hana ijok, meunyoe nyang model-model lagèe nyoe, ijok kadang. Adak hana peunoh kadang na meubiôk taujoe ju ilèe. Akhirnya ibu bapak dia beranikan diri. "Selamat sore, Pak." "Sore." Kena Nasrani. "Piôh, Pak?" "Gèt." Pintoe jurông teutôp. "Bèk ilèe lôn buka." "Piôh, Pak, piôh, Pak, piôh, Pak." Dah teukuti, Pak, duek. Hana peue lôn i barôh dong, duek bak teras. "Bèk, Pak, duek i barôh lôn di ateueh. Tuha bapak ngon lôn." "Hana peue lôn jeuet inoe mantong." "Dari pane, Pak?" "Rumoh kazi." "Ayo jok." Ata idéh meunyoe ka raja ka jok. Kan lagèe tanyoe cit ngon-ngon tanyoe. Agak? "Dari pane?" "Kantor bupati." Lé teumé. Ka nyang jok ni. Padahai tanyoe ka meulalat bak tapai bupati teubiet. Iji mangat nyoe. Rayeuk beureutôh sagoe nyan. Ka hak takheun beureutôh tangkurak ka. Ka hak takheun. Ha kan? Ayo dah aja. Aneh. Geuhnyoe syedara, saudara lôn. Lôn jak bak kazi tujuan lôn, lôn jak lakèe dua barèe breueh. Keumudian lôn tujuan lôn jak meurumpok ngon kazi jak lakèe sumbangan biôk untuk aneuk lôn. Aneuk lôn ka deuk di rumoh siuroe simalam ka hana pajoh bu. Lheueh janji leuhô, keumudian asar, lheueh asar janji singoh beungoh. Lôn takot singoh beungoh kadang hana cit. Sabab makin uroe makin le keuwajéban meutamah, makin le, makin le urusan meutamah. Jadi lôn lakèe bak gata jinoe, wahai syedara, bak Nasrani nyan, lôn lakèe bak gata jinoe, wahai saudara lôn, walaupun kon seuagama, deungon beureukat uroe nyoe tabantu lôn. Ngon beureukat uroe nyoe tabantu lôn. Kheun lé Nasrani nyan, uroe peue uroe nyoe? Uroe nyoe kamoe dalam Islam dipeunan deungon Asyura 10 Muharram. Meunyoe bak kahom, meunyoe bak kamoe uroe Asyura, hari di mana Allah lipat gandakan amal ibadah, hari di mana Allah lipat gandakan pahala seseorang yang berbuat baik. Peue Pak peureulèe? Nyang lôn peureulèe dua ré breueh, dua bambuk beras, teungoh kilo daging, keumudian lé nyan péng 20 ribèe. Jadi, padit droe keuluwarga, Pak? Peuet inong ngon inong lôn, ngon lôn limong. Dari beungoh baroe gohlom pajoh bu trok uroe nyoe seupôt nyoe, nyoe aneuk lôn teungoh ipreh lôn puwoe daging. Ka jeuet Pak preh nyoe siat lé, Bu. Pak preh nyoe siat. Beurangkat Nasrani nyoe u dalam, dipeuteubiet kalau istilah tanyoe limong boh sak rayeuk breueh. Limong boh sak. Nyoe kon sak 15 kilo. Gulubum, iseumpom inan saboh-saboh sak, gulubum, ureueng gasien ikan ale dah. Mandum keudon kadang, oh. Nyoe mandum ngon peue kupuwoe hai ku. Droe-droe lôn. Bum, bum, bum inan. Akhé jih ibu bapak itamong lam kamba, dalam rumah, dikeluarkan 20 kilo daging. Kemudian peuduek inan. Kemudian duek bak binéh ureueng gasien nyan geucok péng bilang sawan lé peuemong mam jopan ureueng tu. Yuyum seurutoh ha. Sawan lé peuemong ureueng gasien kalon. Keu ipeue hawa lôn peukeunong ju. Mam jopan ureueng tu. 3 juta. Kalau bahasa tanyoe. Pak, deungon beureukat uroe nyoe, Pak, nyang Pak peugah uroe nyoe uroe mulia. Nyoe bandum, Pak, nyoe péng lôn jok keu Bapak, nyoe breueh lôn seudeukah keu Bapak, nyoe daging lôn hadiah keu Bapak, dan tiep uroe nyang lagèe nyoe, Pak. Maksud jih tiep uroe Asyura. Pak jak keunoe lagèe nyoe kujok seulama ulôn mantong udép. Pak jak keunoe seulama lôn mantong udép, tiep watèe nyan singoh akan saya berikan ini kepada Bapak. Alhamdulillah, makasih, Pak. Gèt, Pak. Jeuet Pak puwoe ju kadang aneuk Apak preh dek. Meunyoe peue tapuwoe, oh, hai takarat noh, oh, tu dan ya. Pak mita becak. Sewa becak. Tulak ngon becak. Watée nyan ibu bapak sampai ke rumah bahagia orang ini, dan kemudian pajoh masak laju kheun bak inong tanyoe, kira nyoe ka le péng ka rayeuk su tanyoe. Kheun bak inong tanyoe, jak, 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 jak. Nyoe ka tagun ju, kemudian lagi ka tagun beuleubeh ju, ka cro biôh, kemudian ka reundang biôh. Nyoe wak becak, inong pajoh bu malam nyoe. Wah, rayeuk, tanyoe ka le péng rayeuk su tanyoe. Maka ibu-ibu daripada le péng lakoe nyoe gét bék. Anjum nyoe ka le. Ujoe peurati lakoe awak nyoe nyang le péng, oh susah awak nyoe rumoh. Ngon-ngon awak nyoe nyang le-le péng lakoe kon diteubiet beungoh malam gohlom woe. Nyan hana mangat teungeut inong nyan. Pat meuleukek kadang. Meuleukek. Tapi meunyoe lakoe tanyoe gasien hana péng mangat. Iwoe, iwoe hambak bék, gitu. Mangat tanyoe. Dah ya. Itu realita kehidupan tanyoe cit ka meunan kiban buet. Jadi ka malam nyan karena lheueh pajoh bu, karena kenyang, ka troe ureueng gasien aneuk-aneuk mangat teungeut, nyang lheueh seumayang Isya tertidur wak po becak pih woe. Malam-malam nyan wak po becak. Kemudian lheueh nyan raja karena capek dengan rapatnya, kaki karena capek dengan rapatnya, bak watée nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum karena terlalu lelah, kaki nyan tertidur. Teungeut, teuhadé di teumpat éh. Pantai gulé hai teungoh panggé. Kon ka teungeut? Lagée nyan teungeut, Allah nampakkan ketika itu pada seorang qadhi tujuan Allah memerintahkan si miskin ini datang kepadanya. Watée nyan geupeudeuh lé Allah. Seolah-olah watée nyan dalam lumpo nyan na ureueng meuhôi bak qadhi nyan, "Wahai hamba Allah, cuba kakalon watée siat, dongakkan kepalamu." Watée geukalon watée, geukalon dua boh istana yang terbuat daripada zabarjud permata hijau dan merah delima, yaitu batée merah delima. Dua boh, rayeuk, lôn deuh maju meusigit, oh, dua boh. Dua boh. Sampai bak watée nyan qadhi nyoe bertanya, "Milik siapa istana secantik ini?" Suara yang tadinya berbicara yang tak tahu bentuk rupanya, bak watée nyan lé ibu bapak dipeugah, dijawab pertanyaan qadhi. Seubeutôi jih qadhi nyoe ata kah. Karena gata han tatulông ureueng gasien nyang trok bak gata bunoe beungoh, maka bangunan kedua ini, kedua bangunan ini sudah menjadi seorang pemilik, pemilik seorang Nasrani yang ada di Gang Pulan. Beudôh raja, teukeupak penyesalan yang luar biasa timbul pada seorang raja. Hai tem teungeut lé raja, lheueh seumayang suboh peugoe pasukan, peugoe anggota. Hantom nangka nyoe anggota ipeugoe sigohlom suboh, anggota pih teukeujot jih. Nyoe pakon qadhi peukailap kadang. Beudôh, beudôh, beudôh. Awak kah hana seumayang suboh. Beudôh, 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 beudôh. Beudôh. Lheueh beudôh ibu bapak lheueh seumayang suboh. Pakon tuan qadhi? Meukeumah. Lheueh nyan, mé alat bandum. Nyang pakai peudeueng, pakai peudeueng, nyang pakai tombak, pakai tombak. Muprang qadhi, kon muprang. Peungon lôn siat. Hai suboh dong qadhi, lebih cepat lebih baik. Ho tajak qadhi, na ho tajak. Akhirnya berangkat satu pasukan lagée jak muprang. Keunan u rumoh ureueng Nasrani nyan bunoe. Mampoh nam tageutok pintoe, ma awak nyan na seumayang suboh. Meutanyoe nyang Islam kadang na nyang hana. Peue lom awak nyan? Jok pintoe. Hana jok saleuem, Nasrani. Nasrani pane na ban nyoe sot teuma peukaru gob teungeut malam-malam. Ka pintoe. Ureueng iman Nasrani beudôh nam mutak macam tu gajah budai tu kau punya gulubung dibuka pintoe. Ikeuneuk dot lé Nasrani nyan ikalon raja qadhi. Meuteunapah qadhi, qadhi. Oh, oh. Lagée tanyoe watée darurat militer awaknyan kak, bang. Na teuingat, ya? Keu tanyoe peumija krueng dong taéh silibu puntông di dalam, ah. Bajée hana puet cit ka raya, kan? Hana tu. Soe geutok pintoe teungoh-teungoh malam nyoe, teungoh tagulong ju ija, ha, kon geutok. Nyoe ka takeuneuk dot, oh, soe keuneuk geutok. Lagée nyan tabuka teuntra. M16 bak jaroe. Makon gagap nyoe watée nyan. Bapak, pak. Kan lagée nyan ujong ni. Yo tanyoe, preman tanyoe yoh goh meurumpok. Oh ka meurumpok, hana lé. Preman tanyoe bang kan. Rata-rata tanyoe, yoh gohlom meurumpok. Oh, lagée nyoe kutak, lagée nyoe kucang, lagée nyoe kutek-tek, lagée nyoe kucukée. Muka meurumpok, tiada. Cayée. Kamu orang Arab, sumpah Pak bukan. Kon nyan jih. Ya, kadang-kadang ingat-ingat lagi jakong aju. Meukujoh-kujoh cuma saboh halaman cit kamu datang. Ha, kan? Lagèe nyoe cit nyoe, Nasrani bunoe. Raja, raja. Pakon raja, peue na salah lôn raja, beungoh-beungoh nyoe ketok pintoe lôn teungkap ngon pasukan lagèe nyoe raja. Barô na ureueng jak keunoe jak lakèe seudeukah bak kah, ho? Oh, raja, meunyoe salah lôn lakèe meu'ah raja. Kah jok seudeukah barô? Oh, raja, lakèe ongkeu meulaén dah, aneuk jih ka uroe-uroe na pajoh bu ka, weueh lôn. Meunyoe seudeukah, padit ka jok? Ilakèe bak lôn 2.000, kemudian lôn jok 5 boh sak, ilakèe bak lôn 20.000, kujok 3 juta, kemudian ilakèe siteungoh kilo, kujok 20 kilo daging. Nyang keunyan dek weueh lôn, nyang na kupeugah kan uroe-uroe Asyura singoh, ukeue singoh, yue balek lom keunoe. Nyang ka jok barô pupur jih padit péng. Adak na kadang, raja, meu-5 juta kadang. 5 juta nyan beungoh nyoe kugantoe 100 kali lipat. Lôn buka 500 juta kacok beungoh nyoe. Nyang 5 juta barô kajok keu lôn jeuet. Makin bingong Nasrani nyan. Nyoe peue teuma beungoh-beungoh ho. Paih raja kadang banyak. Igob beungoh mita keureuja, nyoe jak bloe keureuja. Kan maksud raja peue lé, oh, sadar raja-raja. Barô 5 juta, uroe nyoe keumeujok 500 juta bak lôn. Kon lagèe nyan. Nyoe nyang 500, nyang 5 juta kajok barô lôn gantoe beungoh nyoe 500 juta, nyang 5 juta kajok barô kajok keu lôn jeuet. Kan paki kujok, ka kujok keu jih. Kon nyang ka kajok keu jih, nyang kajok keu jih, nyang kajok keu lôn jeuet. Ilôn hana paih peurataan, oh, peue raja, oh, kadang kaila. Maksud raja nyoe peue? Geunyoe. Di raja inoe teuma keu ak ibi, oh, ya cerita mah. Beuklam lôn meulumpoe lôn. Lôn kalon dua boh bangunan. Dari Zabarjud saboh, kemudian Permata Merah satu. Dipeugah lam lumpoe Permata, peue nai? Dipeugah lam lumpoe bangunan na, istana nyan ata lôn. Karena lôn hana lôn jok seudeukah bak ureueng nyang tajok seudeukah barô, maka igadôh hak lôn inan. Sabab gata tukang jok, maka jih bangunan nyan jinoe nyang lam lumpoe ka jeuet keu ata kah. Jadi bangunan lam lumpoe kulakèe balek bak lôn, kubayeue 500 juta, jeuet. Makin bingong jih. Raja, biasa raja ureueng tamat kuliah. Biasa kadi nyoe ureueng berpendidikan. Hana keutrok-trok lam lumpoe lagèe nyan that han. Kon lôn pokok i katem dong. Sebab geupeugah lam lumpoe lôn watèe nyan, dua boh bangunan itu sudah hak milik kamu, dan bangunan itu ingin aku beli daripadamu, ingin kulipatgandakan daripada apa yang kau berikan kepada orang miskin kemarin. Sadar ureueng Nasrani sadar, "Pak, raja lakèe meu'ah raja, Bu. Nyoe boh beutôi, boh hana beutôi lagèe nyoe keumaklumi, muphom." Amal yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta itu mahal harganya. Amal yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta itu mahal harganya. Jadi maksud kah? Kalau memang amai lôn barô nyang lôn bantu ka geuteurimong lé Sang Maha Pencipta Tuhan, maka amal itu tak akan pernah kujual, walaupun engkau berikan dunia dan isinya kepadaku, maka nyan tetap han lôn peubloe. Kheun lé raja nyoe dak ka peuteun, dak hana guna, kah kape nyang urak kah. Kah kape. Dak ka peuteun, dak hana guna. Nyang singoh coh jih kah ideh. Kah kalon deuh kah cok hanjeuet. Nyan lagèe nyan, lagèe nyan hak seorang yang mukmin. Coh singoh, leubeh gèt kacok i donya nyoe dibandingkan ideh singoh coh. Karena saya Nasrani, apa kheun lagèe nyan? Mapeue cit? Pak Kadhi, beserta dengan pasukan semuanya kalian menjadi saksi. Uroe nyoe, beungoh nyoe, walau muka golom kurah, akan kulepaskan ikat pinggangku. Aku bersaksi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Nasrani nyoe ngon teubab. Inan keu teumanung Kadhi. Teumanung Kadhi. Alah, ikah oh bagah ka tamong. Padahai saboh kong kajok keu lôn. Hana bandua. Meuka lagèe nyoe, peue lom, peue takarat lom cit kah inan cit. Di paki nyang, peue paki nyang keu lagèe nyoe aju. Pasukan, kamoe kadi jak woe keunali lom. Hana harapan lé, kembali pulang, kembali pulang. Makanya nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, walaupun sedikit amal yang kita lakukan, sedikit sedekah yang kita berikan, apabila itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka yang sedikit itu akan mahal harganya. Ingat bang, kalau tanyoe maksiat kak, sudah barang tentu pasti malaikat menulis kemaksiatan kita. Tapi tanyoe beramal, belum tentu malaikat pencatat amal akan memasukkan amal kita dalam buku catatan amal kita. Ingat bang ya. Bèk tapike tanyoe tacok ata gob siribèe bang, tameuseudeukah sijuta mampu tatôb nyang siribèe nyang gohlom teuntèe bang. Bèk tapike watèe kheun keu gob bang. Keutôi takheun keu gob. Sikrek tabuka aib gob. Satu aib orang yang kita buka, zikir kita satu bulan, belum tentu zikir itu mampu menutup ini nantinya ketika sampai kita di hadapan Allah. Pakon? Karena amal ibadah belum tentu dimasukkan ke catatan amal baik oleh malaikat pencatat amal baik, sementara dosa sudah barang tentu walau secuil yang kita lakukan, pasti kalau bahasa tanyoe lagèe nyoe. Tapeubuet amal, nyoe keu bahasa gasa, bu bahasa gasa, bèk nyoe viral cit. Bahasa gasa lagèe nyoe. Kalau amal nyan amal gèt nyang tapeubuet gohlom teuntèe geuteurimong lé Allah Taala. Kalau amal nyan amal brôk ka pasti geutuléh lé malaikat. Maka jangan bangga kita dengan amal kita yang banyak. Boleh saja kadang-kadang ureueng ban di meurunoe seumayang, seumayang jih nyang geuteurimong lé Allah Taala. Boleh saja orang yang baru belajar zikir, kadang memang zikirnya yang diterima oleh Allah. Nyoe keupeue taingat-ingat keunoe sigoe-goe adik-adik lôn tuan ban bandum? Untuk apa? Agar supaya kita bisa menekan sifat batin kita merasa lebih baik daripada orang lain. Agar tanyoe bisa merasa lebih. Nyoe keu nyoe jih. Sebab nyoe minta maaf abang adik lôn tuan ban bandum, minta maaf gurèe. Hijab yang terbesar di antara seorang hamba dengan Sang Penciptanya adalah ilmu pengetahuan. Hijab yang paling rayeuk keu seorang abdon dengan Rabbunnya ilmu. Pakon? Karena kebanyakan orang yang mempunyai ilmu itu mempunyai sifat merasa lebih dalam batinnya. Jadi makanya jangan sampai kita adik-adik terjebak di sini. Bèk sampai tanyoe umpama jih kon na ureueng laén kadang pasal khutubah salah biôk, tanyoe ka mulai lam até tanyoe. Pak ju, pak ju, pak ju. Ingat gohlom gèt itu kai pasal khutubah. Bèk. Karena gohlom teuntèe ilmu tanyoe yang banyak akan membawa berkah dalam kehidupan kita, bang. Tapi kadang cit ureueng nyang ban meurunoe, ucapannya didengarkan oleh masyarakat banyak. Makanya adik-adik tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pada dasarnya kita nyoe jangan merasa lebih daripada yang lain. Amal yang kita lakukan, kita memohon kepada Allah. Adak le tapeubuet amal, tameulakèe amal nyoe beugeuteurimong di hadapan Allah. Tanyoe bèk merasa leubeh di ketika ada orang lain yang baru beramal sedikit. Ingat ya, nyoe tateugon-teugon até tanyoe biôk-biôk. Nyoe malam nyoe bang kon lôn peurunoe awak nyoe ibu bapak, bukon. Tapi lôn peurunoe diri lôn sendiri. Agar supaya keupeue? Agar supaya dalam keadaan lôn peurunoe lôn tigo, lôn meusigoe tanyoe jeuet tateumé. Nyoe kon masalah peurunoe ngon kon peurunoe. Tak layak lôn tuan mengajarkan ibu bapak malam nyoe. Hana cocok posisi lôn mengajarkan gurèe-gurèe lôn tuan bapak-bapak malam nyoe. Tapi peucit saling mengingatkan. Guru mengingatkan muridnya dan murid juga mengingatkan guru-guru dan ureueng-ureueng cit tanyoe ban bandum. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di 10 Muharram, uroe Asyura, itu terkenal dengan tanyoe peugöt kanji Asyura. Ibu-ibu na peugöt kanji Asyura mantong? Na. Kanji Asyura nyang biasa le kuah mit kacang. Bubur, oh. Nyoe Asyura nyoe teungoh beumangat awak nyoe bu. Iji bèk taseudok cit lagèe nyoe ji kon. Ai nyoe na, jameun Nabi Nuh uroe nyan kon biôk makanan ni kemudian diboi, bèk taseudok nyan cit. Beumangat keu biôk. Peugèt beumangat, beuleumak, beuék keu pajoh. Lagèe nyan, beumangat, jok-jok peugèt beumangat. Pokok jih kiban beumangat, pokok beumangat. Jameun Nabi Nuh dilèe pakon geupeugöt asai kana tong ibu bapak, karena makanan stok makanan sedikit, sementara orang yang menanti makan banyak, ramé. 80 droe inong agam, tambah keuluwarga Nabi Nuh, keumudian deungon tambah binatang, cicém, lampu ka rab maté nyoe peue? Pakon? Ai, lagèe nyan. Ayo, tambah binatang. Tambah binatang nyang meulata, para burung-burung, biôk, tapi geupeugöt le. Pakon geupeugöt le? Sabab untuk beusép, meunyoe makanan miet, tanyoe untuk tapeusép, kiban cara? Na dua boh cara. Pertama, boh kuah beuleu. Tanyoe jak u gunong, atau tanyoe tajak ho laén na 10 droe. Nyang na eungkôt dua neuk, meunyoe takoh 10, hana mungkin. Ayo. Kemudian kiban cit, cok eungkôt blender. Nah, boh kuah, beuleu kuah, cok kuah meuteumé eungkôt. Ha, geuh nyan, ngon eungkôt meuteumé. Cit geuh nyan cara. Atau nyang keudua supaya sép kiban, dua neuk eungkôt boh kuah pas-pasan, boh campli meusikai. Nyan insya Allah sép. Gohlom tapajoh ka tijoh i babah nyoe nyan. Ha kan? Bagaih sép. Ijih na cara na dua tanyoe peusép-peusép makanan nyan. Nyang geupakék lé ureueng tuha-tuha tanyoe dilèe. Meunyoe oh beukeueung, beukeueung nyoe. Meunyoe teukeudi hana, peuleu kuah. Lagèe nyoe keuh nyang diajarkan, nyang geupeugöt oleh Nabi Nuh alaihissalam. Itu pun diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nuh. Kon meungadu Nabi Nuh bak Allah Ta'ala. Sebab banjir bandang Nabi Nuh nyoe ibu bapak kon siat. Bukan sebentar. Saboh riwayat peugah, kalau geukheun lam kitab Bada'i'ud Zuhur karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti nyan, 6 bulan. Na nyang peugah 5 buleuen. Rajab pun. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Enam, apa Zulhijjah? Padum buleuen lagèe? 6 buleuen. 6 buleuen. Inan pun. Man 6 buleuen stok makanan. Sebab kapai Nabi Nuh nyoe ibu bapak dan ban bandum ya. Kon lagèe feri tanyoe jinoe, kon lagèe kapal cepat. Aduh lele na kapal cepat, na kapal feri, kon lagèe nyan. Kapai Nabi Nuh nyoe bang hana tingkap. Meunyoe geupeugah lam riwayat meubintéh mandum. Jangan peulaén angén payah itamong. Maka jih watèe banjir nyan hana itamong ie, disipeuk lé banjir, disipeuk lé banjir. Hana, meutôb mandum. Itu kapal yang diajarkan oleh malaikat Jibril untuk peugöt bak Nabi Nuh. Malaikat Jibril sendiri yang mengajarkan. Nyoe Nuh lagèe nyoe cara peugöt kapai. Sebab Nabi Nuh hana geuteupeue kapai. Hana geupeugah, ya? Dalam kitab Bada'i'ud Zuhur nyang geukheun meunoe. Di ketika Allah ingin membanjirkan, ingin peuhabéh mandum masyarakat watèe nyan, ya kan? Keuneuk peuhabéh mandum masyarakat watèe nyan, Nabi Nuh itu berdakwah selama 400 tahun, yang na meuiman bak Nabi Nuh cuma 40 orang laki-laki, 40 orang perempuan. Bak watèe nyan ibu bapak geukheun lé Allah bak Nabi Nuh, "Nuh, hana lé tersisa aneuk-aneuk yang na dalam tulang rusuk orang tuanya yang mau beriman kepadamu." Padahai Nabi Nuh geupeuteun-peuteun. "Nyoe keuneuk jok bala, Nuh." "Bèk ilèe, ya Allah." Kheun lé malaikat, "Nyoe awaknyan hana taat keupada gata, Nuh." Kadang singoh hana awaknyan na aneuk ie. Kadang meunyoe aneuk jih, meunyoe aneuk jih hana, kadang na cucoe ie. Nabi Nuh, Nabi itu semuanya diberikan oleh Allah sifat sabar yang luar biasa. Sifat sabar yang luar biasa. Padahai Nabi Nuh, bang, abang droe ban bandum, watèe geujak dakwah rumoh keu rumoh nyan, lam rumoh cit ka ipeusiap aneuk batèe lé awaknyan. Cok aneuk batèe geulubum bak Nabi Nuh. Na nyang pingsan Nabi Nuh di pertengahan jalan ketika beliau pulang dari loteng dilemparkan batu. Maka jitanyoe deh, nyoe taseumeubeuet sigoe-goe na ureueng banci keu tanyoe. Taseumeubeuet hana soe patéh sigoe-goe. Hanjeuet keuhai tanyoe nyan. Para nabi dulu, bukan saja tak dia mereka percaya kepada nabi, tapi mereka menganiaya, melemparkan para nabi itu dengan batu-batu. Tanyoe hana soe gadoh silop tanyoe biasa. Sebab ureueng nyoe kadang-kadang cit ilum silop teungku. Nyoe malam nyoe silop teungku kujok beureukat di uk ikeu di. Nyang keu silop teungku aju. Tanyoe teungku kiban peuidin. Bèk mantik kan dicok silop lôn, kucok mantong silop gob. Bèk, peuidin ju. Dah ya? Nyoe keuneuk kupeubanjir, keuneuk kupeuhabéh Nuh. Oleh karena demikian, kapeugöt peurahô, gata tapeugöt kapai Nuh. Geujaweueb lé Nabi Nuh watèe nyan, "Ya Allah, kapai peue? Rumoh jak lam ie." Rumoh jak lam ie. Hana trok nalar Nabi Nuh jak rumoh jak lam ié. Biasa rumoh di tanoh, pakriban rumoh jak lam ié. Pakri cara lôn peugöt, ya Allah? Mudah. Watèe nyan kan, geuyue lé malaikat Jibril, "Jibril, berikan bibit kayu dari surga kepada Nuh." Geupeutron keu saboh riwayat nyan keu nyan bak jati. Bak jati nyan. Noh, ni. Tanom noh. Geutanom keu lé Nabi Nuh di Kufah ketika itu. Geupreh lé Nabi Nuh 40 thon. Rayeuk bak kayèe rak bée taman noh. Rayeuk, ma oh bée taman tuku, pokok bée nyoe, lôn hana ina udah nyan. Rayeuk. Akhirnya ibu bapak, setelah 40 tahun Allah perintah singkat dong. Allah perintahkan Nabi Nuh ngon masyarakat ketika itu jak koh bak kayèe. Meunan trok keunan bak kalon lé Nabi Nuh han trok wa. Meunyoe bée nyoe peue takot ho ngon angén atau maté tanyoe mandum nyoe rubah nyoe. Rayeuk. Meunyoe istilah Nabi Nuh bée tanyoe bak kayèe bée meuseugit peue takot. Hana trok mata sintu. Pasal tamong mata tanyoe lah nyan. Ya Allah, meunyoe nyoe kayèe han ék kamoe bot ya Allah. Ék kamoe koh han ék kamoe puwoe. Sebab puwoe jiôh. Oh, lagèe nyoe noh. Beritahukan kepada Aus bahwa lakèe tulông bak Aus yue cok kayèe siat. Aus nyoe ibu bapak, nyoe keuturonan Nabi Adam si buruk rupa. Jih rayeuk, Aus nyoe aneuk daripada Ad. Ad, aneuk Id. Ut, Ad, Id. Nah, jih, keturonan Adam. Jih rayeuk. Besar. Jadi, meunyoe icok eungkôt lam laôt, ha, kon, meunyoe itot, maté Ut nyoe nyang keu di tangan Nabi Musa alaihissalam, usianya 4500 tahun. Meunyoe icok eungkôt lam laôt, mata uroe itot. Meunyoe iduek bak gunong kon, bak teungoh gunong ai meusadeue ju lagèe nyoe, Gunong Geurutèe hana padé rayeuk ah. Meunyoe ka sakét até bak ureueng gampông, itong ié banjir. Nyang ngon ié jih alang. Sampai ureueng gampông meujanji bak jih, "Ut, bèk katong ié lé. Kamoe cok bajèe keu kah siôn, ka jok watèe kamoe sithon. Untuk cok bajèe jih sithon." Bée toh keu Ut. Lheueh isok bajèe nyan keuh hana ibalek-balek lé keunan. Seb nyan siôn, abéh kota Banda Aceh hana peutapak ija, baru seb keu jih siôn bajèe. Nah, jak Nabi Nuh. Nyoe keuh nyoe leubeh Nabi Nuh. Nabi Nuh salah saboh geujok mukjizat lé Allah Taala, meunyoe ka geumusu lagèe nyoe Nabi Nuh, dari ufuk timur ke ufuk barat akan terdengar suara Nabi Nuh. Nyan saboh mukjizat Nabi Nuh. Watèe geuhôi, meunyoe bée-bée tanyoe hana deungoe su tanyoe lé Ut. Ya kan? Aush! Kheun lé Nabi Nuh. Teukeupak oi pané masu raya dah hantom kudeungoe nangka nyoe. Ureueng hôi lôn cit hantom. Bak Nabi Nuh na geujok mukjizat keulebihan khilaful adat lé Allah Taala, jeuet geupeue? Rayeuk su. Geupeurayeuk su. Padahai su Nabi Nuh biasa mantong. Nyoe mukjizat. Kalau Nabi Musa na tungkat ngon plah laôt. Nabi Sulaiman salah saboh mukjizat jih jeuet peumeu'en angén. Nyoe mukjizat nyang lagèe nyoe, nyoe Bapak Ibu tuan ban bandum diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang telah bersih batinnya daripada uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Dengki, iri, khianat, angku, sombong, teukabô, bagah beungèh, kriet, juriet, panah, nyoe hana lé bak jih. Ha, nyoe hana. Lagèe geujok bak sidroe ulama. Seorang ulama diberikan oleh Allah kelebihan dipeunan dengan karamah. Karamah. Kan keramat-keramat, kon na peugah-peugah, keramatnya Abu nyoe keramat. Meunyoe geupéh lagèe nyoe tiga untuk itu ujeuen, kemudian teuingat awak nyoe Abuya Ibrahim Wela. Ingat? Kalau kamu di pantai barat selatan sana itu, ibu bapak sudah mengenal betul. Bahkan sopir-sopir moto nyang lem Banda Aceh keunoe, nyang lem meulaboh dari Labuhan Haji tahu betul. Kadang meurumpok sopir moto di Labuhan Haji keuneuk jak keunoe u Banda. Abu keuneuk jak keunoe u Banda cit Abuya. Keuneuk jak u Banda cit keunoe. Abuya Ibrahim Wela almarhum. Mudah-mudahan beliau sekarang berada di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Abu, Abu ék keunoe Abu, bah kamoe mé Abu keudeh u Banda. Awak nyoe kon geumita péng, tapi peucit untuk keberkahan dari seorang wali Allah geupeuduek ateueh moto. Tapi peujawaban dari beliau kadang, "Neuk jak ju ilèe, Abu jeuet ilikot." Meunan trok keunoe u Banda, gobnyan ka na inoe, lé pajan geujak hu. Awak nyan trok hana payah hék-hék, meulelek moto, awai Abu trok keunoe. Kiban? Nyoe karamah Allah berikan. Nyoe hana geujok bak barang gaho ureueng. Meunyoe model gadôh-gadôh lagèe nyoe geujok bak tanyoe lé Allah Taala, anco Honda gob. Tacok Honda inoe tapeuteubiet Labu Haji, tacok i Labu Haji tapeuteubiet Lhokseumawe. Nyang keujam buet tanyoe, polisi mumang ai mita. Nyoe hana geujok barang gaho. Tacok inong gob tapeugadôh keudeh. Bukan na buet laén, ada cit nyan ju buet tanyoe. Nyoe carông lôn gadôh inong tanyoe pupuk peluang Honda. Jahanam buet tanyoe. Nabi Sulaiman jeuet peumeu'en angén. Ho peurintah Nabi Sulaiman, angén ikut, angén. Na lôn tuan ya Rasulullah. Bawa ke sana. Oke ya Rasul. Berangkat angén. Aneuk muda nyang yo keu maté apa na? Ulang-ulang saya sampaikan. Aneuk muda nyan, na sidroe aneuk muda nyan jatah meuninggai, kalau bahasa dia lagèe nyoe. Nyoe kalau inoe sudah peugah, i Banda Aceh. Jatah aneuk muda nyan meuninggai di Labu Haji. Mako 8 jeuem teuk nyoe tajak ngon Honda, ngon moto. Ya kan? Di malaikat ka toe keuneuk ajai aneuk muda nyan meutrok di Labu Haji, ban kalon bak teumpat meuninggai hana. Na jadi kadang. Peu cancel kadang, oh. Nyoe hana. Tanyong lé malaikat Izrail bak Allah Taala, "Ya Allah, nyoe nyang keuneuk maté nyoe hana, ya Allah. Apa hana jadi, ya Allah?" Oh, kheun Allah Taala, jinoe jih ideh di Banda Aceh. Di samping Nabi Sulaiman. Cuba kajak keudeh, cuba tajak keudeh. Jak ju. Trok keunan aneuk muda cit bak binéh Nabi Sulaiman. Teungoh duduek binéh Nabi Sulaiman, slow dong aneuk muda nyan. Aju trok ju malaikat maut dari jiôh kalon ka teuh aneuk muda nyan. Ma malaikat maut tukang kalon, ya Allah, ya Karim. Kalon aneuk muda nyan, "Ya Rasul, nyan soe ya Rasul nyang kalon-kalon ateueh lôn sabe-sabe Rasul, rasa-rasa putôh, bulée-bulée lôn tulông-tulông lôn putôh soe ya Rasul?" Nabi Sulaiman pih timang cara jaweueb. Nyang keu nyan malaikat maut. Peubuet dikeunoe ya Rasul. Aku teupeue lom lagèe cabot nyawöng kah, aku teupeue. Padahai kon kuék seumangat biu. Cabot nyawöng kah kadang. Nyawöng lôn awai bite deh nyawöng kah. Malaikat nyoe tukang. Tukang kalon malaikat maut. Tanyoe. Kalau lé tentera mantong jih kalau. Dibri tong mata tanyoe, geunyoe teuôt nyoe. Hanjeuet tamumet lé. Inong-inong tanyoe gadôh asai deuh kalau. Bèk ngon tentera, inong tanyoe di rumoh teungoh hilap ibri mata. Seso muka tanyoe. Pucat tanyoe. Tanyoe seubeutôi agama kon hai tameudakwa ngon inong. I kamoe ibu kon takot kamoe keu awak nyoe kon. Hana yo kamoe keu awak nyoe peusigon labin habéh. Tapi kon nyan, kamoe lakoe nyoe mantong meunyoe teukeudi dakwa ngon awak nyoe biasa kamoe baper, bawa perasaan. Itu aja bedanya kan? Kita kan bawa perasaan biasanya. Meunyoe kamoe paké ngon inong, walaupun makanan mangat bak warong tak hana mangat kamoe pajoh. Kamoe ureueng pidato, kamoe ureueng dakwah, kalau lé mupake ngon inong, teutap lé peue-peue trok keunoe kamoe keu nyan tanda dong ah. Nyoe lo kanji, meulolo kanji ju. Teuma kon peulaén, ureueng ramé nyang deuh kon nyan, nini pelet nyang deuh. Cit nyang deuh. Hana paih pikiran nyoe. Nyoe cit nyoe. Ya. Dah kan? Lagèe nyan, baper kami bawa perasaan. Coba tanyong bak lakoe-lakoe nyoe. Kamoe beuo kamoe dakwa ngon awak nyoe keu bawa perasaan ah. Jép kupi hana mangat, tapajoh bu hana mangat. Beda ngon inong. Inong makin teugai mupake ngon lakoe, makin lé pajoh bu. Nyan teuma beda i. Maka cuba kalau inong-inong nyang teuga mupake, oh tumbon-tumbon awak. Makanya bapak-bapak ya inong pijuk-pijuk beuteuga mupake mangat tumbon, ya sayang. Makin teuga. Beda perasaan tanyoe. Walaupun seorang istri perempuan itu lemah lembut, tanyoe nyoe perkasa, kuat, tanyoe agam. Tapi kalau di bidang nyoe bang, mau tidak mau, akui ataupun tidak, memang kalah kita dengan seorang perempuan adanya. Kalah tanyoe bang. Baper tanyoe, bawa perasaan. Hana mangat. Kon awak nyoe tong lôn lagèe nyan cit. Amal nyoe. Amal. Awak nyoe ka meuhop nyan hana lé. Sapeue kon. Tawo, buet nyan hana peue meuhop. Dah ya? Dua batu. Dipandang oleh malaikat. Keuneuk cabot nyawöng kah. Ya Rasul, lôn han maté, ya Rasul. Mam nyoe han maté, mam nyoe ka trok watèe maté, maté. Nyoe hana trok watèe maté, hana maté, nyoe maté, maté, tak maté. Ya Rasul, jinoe yue intat lôn bak angén u Labu Haji dia. Tak teuk jih, jinoe ya Rasul. Jih cit, angén, na lôn tuan ya Rasulullah. Intat aneuk muda nyoe u Labu Haji dia. Jinoe ju, bubagaih trok biu. Wut ié tangan, wut keudeh u Labu Haji. Malaikat cit ka teuduek deh. Lagèe nyan itôn dari ateueh angén, ai nyoe kau. Inan geucabot lé malaikat kucupuh. Abéh. Inan geucabut. Mana Nabi Sulaiman jeuet peumeu'en-meu'en angén. Nyoe hana geujok bak tanyoe lé Allah Taala. Meunyoe geujok bak tanyoe carông peumeu'en angén, habéh gob. Nyang hana seunang tanyoe tahu ju angén. Angén, dapu rumoh ih. Deh. Bak binéh kuaya deh bulu. Inong tanyoe meunyoe carông meu'en angén, hana seulamat tanyoe bang. Yakin keu awak nyoe. Ban agak-agak meulaén dipeukalon biôk lakoe, angén, nyoe ho lôn macet. Cik ah, u Thailand mé. Meutumpôk keu lambok Thailand ni. Makai geujok keulebihan oleh Allah bak ureueng gleh-gleh até. Ka mak model-model tanyoe. Ha, model tanyoe. Tanyoe nyoe bang ijok nyoe inong carông magun ka jeuet na. Bèk lé tak peue lakèe. Nah, ya. Osh, geukheun lé Nabi Nuh. Kai beudôh meuguncang gunong. Di gata hôi lôn Nuh? Peue? Kayèe nyang na di Kufah idéh kamé keunoe siat. Kheun lé Ush watèe nyan, soe gata Nuh kajak peurintah-peurintah lôn? Sudah sekian ribu tahun saya hidup, belum ada orang yang berani memerintahkan saya. Nyoe bie raya lôn. Peurintah Allah bak lôn. Geuyue gata lé Allah Taala, yue cok kayèe lôn siat. Seungab ôn. Ban nyoe Allah na gata. Jeuet lôn cok ôn, tapi lôn na syarat jeuet. Peue syarat jih? Nyang peurtama ôn, boh makanan keu lôn beutroe lôn. Ambi nyan ureueng, ya Allah, ya Karim, seb teunalih breueh. Ha. Lheueh nyan, nyang keudua, oh, nyang keudua Noh mita inong keu lôn. Meunyoe makanan nyoe hana meupikeran dak Nabi Noh. Meunyoe bak inong, oh, dak meupikeran lé. Pat tamita inong nyang bie jih, ya Allah, ya Karim. Bèk ilèe, oh, kutanyong bak Allah ilèe. Ya Allah, item ôt ilakèe syarat. Teuma bu makanan beuna keu jih, kemudian nyang keudua, inong beuna keu jih. Kiban ya Allah, peu-o ju Noh. Peujeuet ju. Kheun Nabi Noh, jeuet. Nyang na geuteupeue peue eunteuk jeuet jih. Jeuet. Ka jeuet. Pakaian. Idai di Kufah. Berangkat. Saboh riwayat peugah di Basrah. Berangkat ôt ke sana mengambil kayu. Di likot nyan Allah ilhamkan kepada Nabi Nuh watèe nyan kon geuyue peugot apam lé.